Hello everyone, kardom kadokave aphanta. Lalo neli ke nasi olang chini tang-et pen nangjo, pare lon dak pen arum hedi. Malomso hedi, nanglang rom um hedi, malomso pulo. Pen chidulo, pare pulo puji ke tuition sitame pangcheng pon thupo pu ale hedi. Pare nangli tuition chothan pon lang. Pare pini vlogs ke, pini din tu pi pisi klem ma, lale nanglitum aphan paklang pon ikpo tangte, mane chetong thulo nang. Son lo? Tuition osomar nangle-et lo jo. Max angdun kri lo bo jo. Oh, Max. Tang mesen ha? Sergeline. Son lo pini ke? Ha? Tang mesen. Max. Oh, Max. Hello, Max. Nai. Nang ta kitap pori ma, Max? Kitap pori dun po ma, Luna ta do jo. Latum me, oi. Sak het po, po arlo. Po bang nangnelo dei. Da arlo. Okay. Ne parcel nangkele pulo jo. Pare non ke box lo non abang ke fitting tela, non fitting po di. Step hini an tanglo. Ingtui bom long ke jo. Lo four step an jo. Pare tuition osomar ta nangle lap lo jo, thelang dei. Lo jo, last lo bong ke. Ta long ke jo. Itum nang sitame ma? Oh. Langno. Nang lang pan ko. Long si dam bom lang jo. Pare lele lang. Blogger ke mi lang pa hedi. Blogger ke mi ma lapu bang he ho. Oh. Amat thekre lo. Ini kelak. Amat aku bi chumai mo lo te. Ha? Sana. So. Lalo non ke nelitum an kangchir amat hedi, an kechodamlo, hem isi nite atum pen, te sopi atum pen chetong longleloi ma chetong ma si hedi, an chodam nangpo ma si an kechodamlo, tangte non video le pangcheng ponlo nang. Oro, sna la dampo nangtum ke? Kachingvailo de. Ha? Kono de. Ha? Lukhi kachingvai lok le. Di Lukhi? Yes. Kong la. Yo guys, welcome to Chima Channel, right? Suan ko. Pini ke Zudio lo, hina ke lo chok lo yo. Lukhi nang ke. Nang ke ban ko. Mi kangvai lok lok lo jo. Pilo te kangvai lok lo ma? Kangvai lok lo ha da. Non ni na lo. Angso. Mens, mens. Pare non ke angsong. Anang punu angsong si do bono. Non ke angsong si. Nangpon-etlo ma? Neneng abari yang paklang po de. Neneng ke pulo. Squash hedi, ke-e tang ho, ama hedi abari joni thek ta longle pinlang neng lason ne. Lang amang de ho. Squash. Arong lang amang, abari hi dolo. Arong along si dolo alam mang hedi ne. Lang ampu. Neng ni ke ho pen theklongle pinlang squash. Squash cholongle, theklongle hedi. Sita arong po jat bang he. Chu. Oh, angsu do prok ya lo ju. Oh, di yo. Hok pen neng ni theklongle pinlang. Ja ho pa na jang krai lo. Oh, nangphar ha ne. Oh, di. Lagi. Oh, lagi aso solo neng ya di. Athe solo. Lang thanai lahai ta chu-e dun thek ne neng ke. Jo. Atumi ke ve, atumi ke ve ulo ma. Oh. Puta dole. Item hai ki utan ning bak tik tik ah. Oh. Kilik lo. Ne kilik ta. Pajoi pik bo ne, kisi pen. Tata lo ma. Joy thupik yo kele ta. Mensopi ason thot mati neng a-taste ta hedi. Dali pen achomelo, broiler ok pen achomelo. Kangmoi bai cholongle pelang neng niki. Dali pen kangmoi ta thu. Dali pen kangmoi ta he. Pari non nelitum ke kilik lok lo jo. Squash athi. Oh. Birik ke-ik he, oh. Kona. Labang ke birik arong lo, birik ke-ik jo. Narikol thira tu bune. Di. Oh. Di. Pari dak yo. Squash arong lo. Ik ta pon lo. Nejur pi po. Tum han anta cheron lap lo ini atumi. La he? Oh. Pari lai don pulo. Phone don throk ne do atumi kevang kejoi. La nini akeng keso komat. Kalang ma. Kelang kevang hedi. Pini hene lake dawai ta avelo ne. Di. Avelo. Chanong hen valo dawai ante. Dawai ta avelo chome upo nong vi chutu nam set po. Chu dam set po. Di. Fresh, fresh mate. Oh. Hake dawai avelo. Dawai avelo. Han tharvo ta do jo. Tharvo thi la ta ling ma. Mapangtang thama. Olai akangtang lo. Di. Akangtang kangtang bang. Ingduk ong ka ako ta chunu lang ke di. Kangduk ke he. Ini nge han bari do ong ma. Pulo, han bari do thukong ma hedi. Han nanglodun olo pini ke. Bangve bangve ma dine. Mo nepi nanglodun pu ma. Di.